سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك. Умар халифа разияллагьу ангьугъа гелген бир асгьаба. Не деп айта гелип? Гелген, Умарны уьюнден пелекет аваз геле, къалмагъар аваз. Умаргъа арз этме гелген бу. Къатынын тынгламай, не этейим шугъар деп айтып, къатын тынгламайгъангъа халифагъа арзы геле. Умаргъа геле, Умарны терезе тюбюне тынглап къарай, оьзюню къатыны бир зат да тюгюл, гьаплай о къатын Умаргъа. Халифа чы. Я муну эсине гелген, я, бу мени къатыным чу бир зат да болма, малайик чи бугъар къарагъанда. Я бу чу менден де къыйын кепакълы муну кюю. Мени масъалам да салмасам, оьзюню югю бугъар таман экен деп айтып, гетип бара болгъан бу гиши. Терезеден гёрюп, Умар чабып къыргъа чыгъып: «Я не этдинг, не этдинг, нечик гелип къалдынг, къайда гетип барасан?» — деп айтгъан. «Я, гелгеним, шулай бираз къыйышмайгъан затлар бар, сагъа айтайым деп айтып, бу сизин авазыгъызны эшитдим. Меники бир зат да тюгюл экен, уллу зулмуну тюбюне салгъан кепакълы. Мени къалмагъарымны салмасам да, сеники таманлыкъ эте экен деп гетип бараман», — деп айтды дей. «Я, токъта гьали, токъта, гел, гел, муна гел», — деп айтды дей. «Бу къатынлар, — деп айтды дей, — шу мени яшларымны анасы, — деп айтгъан. — Мени яшларымны сакълай шу, — деп айтгъан. — Шоланы жувдура, гийиндире. Ай, мен де буюм битдире. Мен къыргъа гетип къалсам, шу яшларыма да къарап, ожагъым да сакълап къаравулчу. Ай, аш эте, сув эте. Шолай затланы ойлашып къоюп къоябыз. Сен буланы малайик, уллу яхшысын табып къояман деп айтамысан, тапмайсан деп айтаман», — деп айтгъан. Булар Адам пайхаммар алайгьиссалам ятгъан заманда шу сол якъдагъы, лап тюпдеги къынгыр бургъундан, шу къалакъ бургъундан яралынгъан шу сюек, сен шуну тюзлеймен десенг, къартып сына шо деп айтгъан. Къара, бир кюй алып оьтгерип тураман, сен де шолай оьтгерип къой дагъы деп айтды дей. Ола лап идеалка, лап да уллу гьюрю къызын табаман деп айтамысан, башынга тюшсюн. Шолай, къардашлар, биз оьзюбюз де тюз болуп, оьзге зат, неге, биз оьзюбюз ойлашма тарыкъбыз биринчилей. الرجال قوامون على النساء. Къуран аят чы бу. Эркеклер къатынланы уьстюнде, законгъа да салагъан, гьизге де салагъан, гьар бир затны да уьйретеген, тюзлейген, биз оланы юрютеген, къардашлар. Неге, биз шариат булан тарбия берме тарыкъ болабыз. Шариат булан англатмагъа юрютме тарыкъ болабыз, къардашлар. Я сен шариат булан юрюп турамысан дагъы? Нечелер бар айтагъанлар. Гьалиден тюгюл, гьалиден ал якъда да. Менден шариатны талап эте, оьзю сюйген кюйде юрюй, ичме сюйсе иче, ялгъан айтма сюйсе ялгъан айта. Я о женнет магъа, жагьаннам болуп, огъар женнет боламы экен дагъы? Ону эрими айыпларын айтайым десем, ожагъым бузула, яшларым бар. Къардашлар, булай ситем этмеге ярамай. Бир-бир орталыкъларда бола. Биз эркек ишлеп, ашап, къатынны да, яшны да сакълап, тойдуруп, шоланы къыргъа чыкъма къоймай сакълама бизин елкабызда бола алгъан заманда. Битчи базар-базарда къоябыз бары да къатынларыбызны. Уьйде ятып, къатынларыбыз къазанып, къатын къазан-къазан ашап ятып турагъанларыбыз да бар чы бизин. Магъа сорагъыз. Шо гьалал этмесе, ашама да гьарам болмуш эркекге. Шо къыйынгъан, къазангъан затын шо къатын гиши, неге, эркекни елкасында къатынны да, яшланы да ашатмагъа. Амма къатынныки борч тюгюл эркекни ишлеп къатын ашатмагъа. Шо гьалал бермесе оьзюню къыйынын, шо эркекге ашама да ярамай шо. Гьар ким оьзюню гьакъын билип юрюсе яхшы бола, къардаш.